Jadi nan urang Sitarahan ko tantunyo ado raso mandandam dek e. Mandandam dek e. Ha, mandandam dek e. Ha, itu kan nyo tausi yo kan. Alah tausi di tapi pasia, kini lah tausi lo dek urang baru ka tibo baliak kan. Iyo, iyo, iyo. Ha, iyo, ndak lamak dek nyo. Nyo karajo urang Sitarahan ko kan mauriah-uriah jangek taruih ko. Batato, batato taruih ko. Mabuak-mabuak ah taruih ko. Ha, padahal kadang-kadang tu kan. Iyo, iyo, iyo. Ha, urang Sitarahan ko kan. Jadi katiko itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliaklah jo kami baliak di acara Bala Kaba Lamo. Iko kini wak mambahas perjalanan kaba, kaba? Perjalanan kaba urang Rupik. Ah, urang Rupik. Tatok Sitarahan. Sitarahan. Jo urang-urang Rupik. Iko pernah tabik tu tanggal 21, kalau ndak salah. Iya, ha. Januari dulu 2021 di Padang Korimbun. Iya. Ya. Iko caritonyo diawali dari apo ko, Niniak 60 Kurang Raso. Ha. Bajalan dari Pagaruyuang ka Alam Surambi Sungai Pagu. Ka Alam Surambi Sungai Pagu. Di tangah jalan, nyo basobok di urang-urang, sakalompok urang nan tingga di tapi-tapi gua. Ah, di gua-gua aia. Ah, tu urang Rupik tu, tu. Ah, urang Rupik tu. Ah, siap tu dibae dek dubalang tu nak. Iyo. Diserangnyo dek urang-urang, Baa carito aponyo? Cubo, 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 apo nah? Ah, jadi kan itu. Jadi katiko Rupik pado zaman awak tu di apo, tinjau ka bawah saketek nak. Sabalum Rupik ko ado di Alam Surambi Sungai Pagu, manuruik awalnyo parjalanan Rupik ko dahulu kan diperangi dek Ampang Limo Bonsu Pinang Sibaribuik namonyo kan. Ampang Limo Bonsu Pinang Sibaribuik. Pinang Sibaribuik. Ah, di dalam kaba Bonsu Pinang Sibaribuik kan di jalan tu. Ah, inyo manyarang urang Rupik. Ah, karya almarhum Datuk Mudo kan. Ya. Ah, beliau. Ah, jadi urang-urang ko lah lari sabahagian nan lari, ado nan lari ka lauik, nan sabagian ado lari ka arah ka pagunuangan. Oh, bapincar. Ah, bapincar. Ah, lari ka padalaman. Pacah tumo. Ah, pacah tumo nyo baserak-serak sado kan. Iya, iya. Ah, lari ka padalaman. Jadi, katiko nyo lari ka padalaman tu, nyo tingga supayo ndak nyo katahui di urang tu, tingga di gua-gua di tapi-tapi batang aia. Oh, di Nah, iyo, di sinan nyo tingga kan. Jadi pas nagari lah aman, pado zaman Ampang Limo Datuak Bonsu Pinang Sibaribuik ko, urang datang lah dari Pagaruyuang banamo katiko itu tu Niniak nan 60 Kurang Aso. Kurang Aso. Ah, jadi ka Alam Surambi Sungai Pagu. Iya, iya, iya. Jadi pas ado pertemuan katiko itu tu nyo urang ko maili di batang aia lo kan. Ah, nyo ili-ili di batang aia ko kan basuo lah dek urang Sitatok Sitarahan ko. Sitatok Sitarahan. Ah, namo urang, ya? Namo kelompoknyo. Oh, namo kelompok Sitatok Sitarahan. Ah, iyo. Namo aponyo tu yo, resimen. Ah, iyo. Sitatok Sitarahan. Kelompok tentaranyo. Ah, iyo. Basuo lah di urang ko kan. Jadi basuo di urang-urang ko sampai ka ujuangnyo tu, nyo kan tingga di Tanjuang Simalidu. Tanjuang Simalidu yang di Jambi ko, di arah ka Jambi. Kan sinan daerah sinan tu markasnyo bana tu. Ya, ya, ya. Ah, urang Sitatok Sitarahan ko kan. Akhirnyo dek urang Pagaruyuang ko datang, diperangi lah urang Sitatok Sitarahan ko kan. Ah, larinyo. Lari urang-urang ko ka Tanjuang Simalidu tu. Ah, larinyo sambah lari ka ateh kan. Dek kalah katiko itu tu kan. Dipukul mundur. Ah, dipukul mundur dek urang-urang ko kan. Iya, iya. Tambah larinyo ka ateh kan. Jadi katiko itu tu, Niniak nan Kurang Aso 60, nyo bukak lah lahan sadonyo kan, nyo bukak nagari manjadi taratak manjadi dusun, jadi koto jadi nagari. Ah, jadi nagari kan. Jadi bakambang lah taruih urang-urang ko kan. Jadi nan urang Sitatok Sitarahan ko tantunyo ado raso mandandam dek e. Mandandam dek e. Ah, mandandam dek e. Ah, itu kan nyo tausi yo kan. Alah tausi di tapi pasia, kini lah tausi lo dek urang baru ka tibo baliak kan. Iya, iya, iya. Ah, iyo, ndak lamak dek nyo. Nyo karajo urang Sitatok Sitarahan ko kan mauriah-uriah jangek taruih ko. Batato, batato taruih ko. Mabuak-mabuak ah taruih ko. Ah, padahal kadang-kadang tu kan. Iya, iya, iya. Ah, urang Sitatok Sitarahan ko kan. Jadi katiko itu tu nyo utus salah sorangnyo di sinan tu kan ado lo namo dubalangnyo ko. Sitatok Sitarahan ko. Si Anja jo si Pilian. Ah. Anjal deh. Ndak, si Anja. Anjal anak jalanan. Ah, tu beda lah. Si Anja. Nah, si Anja. Ah, ni itulah dubalangnyo ko untuak mamato-matoi urang nan ado di Alam Surambi Sungai Pagu. Oh, si Anja ko untuak mato-mato deh. Ah, iyo mato-mato kan, nyo caliak lah. Masuknyo ka kampuang Alam Surambi Sungai Pagu. Nyo caliak lah urang-urang sinan tu kan, ka di Alam Surambi Sungai Pagu ko. nyatonyo urang ko lah, namo tu lah tasusun, nah, apo yo lah istilahnyo kan, adat limbagonyo lah tambah rancak kan. Iya, iya, iya. Tapi ado salah ciek, ceknyo kan. Oh, niniak urang nan 60 kurang aso, 60 kurang aso ko, anak kamanakannyo ado nan pai marambah atau maulah lahan ka arah pasisia matoari tabanam. Oh, ka arah matoari tabanam, arah ka bawah, ya? Arah ka bawah. Arah ka Kambang. Arah ka Kambang jo arah ka Impian Parak kini tu. Ah, tu bisuak dilanjuikan tu, ndak salah tu. Ah, iyo. Betul, bisuak. Ah, inyo kan pai ka sinan. Iya. Jadi, dek karano takaba yang macam takah itu tu, mangko datanglah urang Sitok Sitaran ko pai ka sinan tu. Ka nagari tu untuak, ma namo ko, maadokan, istilahnyo tu nyo sabananyo nak barundiang tu doh. Tapi maadokan keperkasaan baliak. Wah, iyo, dicubo baliak. Dicubo lo nyo. Jadi palawan kan urang sinan tu dek urang Sangenek baru, maso nagari baru ka apo kan, masih taratak-saratak juo, baru kan alun ado nan gadang nan tibo di sinan lah doh. Tantu takuik barang ko. Iyo, iyo. Hebat, ya. Kan urang baru kan. Iyo, dak ado dubalang. Dak ado pangulu ko, ko itu tu kan. Baru. Kalau lo nagari lah doh. Kalau lo nagari masih taratak baru tu mah. Iyo, iyo. Nah, masih ladang-ladang kampuang-kampuang baru kan. Tapi lah takuik urang, sinan lah nyo mamarintah, Sitok Oh, dapek nyo mamarintah. Mamarintah sinan, nyo pabudaki sado. Oh, iyo, iyo. Nyo pabudaki anggota, anak kamanakan, 60 kurang aso. 60 kurang aso. Di sinan kan ado suku. Cita-citanyo. Iyo, cita-citanyo dapek baleh dek nyo kan. Dapek mampabudak. Di sinan tu. Niniak nan kurang aso, 60. Nan niniak kurang aso 60 tu. Iyo. Sampai di situ, sampai apo? Yo, sampai situ beko kan lanjuik lo kito baliak tu. Nah. Dibagi sesinyo, katiko kapatang tu. Berarti dari Tanjuang Simalidu ko nyo, yo? Nah, yo, dari Tanjuang Simalidu larinyo, dari nyo tak lari dulu ka Tanjuang Simalidu, sudah itu tu nyo turun ka bawah baliak. Dikirimnyo, siapnyo lari ka Tanjuang, nyo diserang dek Datuak, Niniak nan kurang aso. Niniak 60 kurang aso. Tapacah tumo lari. Lari ka arah padalaman. Sampainyo ka Tanjuang Simalidu di Jambi. Iyo. Siap tu nyo kirim mato-mato. Sia namo tadi? Si Anja jo Sipilihan. Anja jo Sipilihan. Sipilihan. Untuak mamato-matoi, Baa perkembangan. Dima ka nyo cari celah. Iyo, iyo, dima nyo bisa masuak. Masuak. Kiro dapek jalan dek. Di daerah Kambang kini dek urang tu baru buka taratak. Buka taratak. Buka taratak waktu tu di situ, dapek dinyo apo, urang baru-baru di sinan. Iyo. Dak ado balang, dak ado bapangulu. Dak ado pangulu. Masih urang baladang. Dikuasainyo daerah tu. Tu. Daerah urang paladangan tu di aponyo, di namo? Dimandori, dipabudaki tu kan. Iyo, iyo, urang-urang di situ. Nah, yang tigo suku tu, tu. Urang nan tigo suku tu. Iyo, Panai, iyo. Kampai, urang, apo, urang Tigo Lareh. Tigo Lareh. Bakapanjangan. Iyo, iyo. Iyo. Urang nan tigo suku. Iyo, dipabudak di sinan lah. Jadi, beko ado sambungannyo, liek ko. Minggu isuak lah kito carito, ado sambungannyo tu sampai di situ baru lah dapek urang Rupik ko baleh dandam. Baleh dandam. Dapek cita-citanyo. Dapek cita-citanyo. Barasilnyo kan itu tibonyo. Si Tatok Sitarahan. Si Tatok Sitarahan. Mariak mantam tanah lagi di sinan tu kan. Tanahnyo. Urang gadang-gadang. Urang gadang-gadang badannyo kan. Tapi putiah kan? Putiah-putiah. Nyo bacampua ado nan itam, ado nan putiah. Yang itam ko bantuak budak. Budaknyo tu. Budak-budaknyo tu. Nyo yang Rupik ko sabananyo kan Portugis tu. Portugis. Portugis, yo, yo. Tapi nan biasonyo nan Rupik, biasonyo tu budak-budak urang-urang tu. Oh, nan Rupik tu budak-budak yang itam kaliang tu. Itam-itam kaliang tu. Tu yang Rupik tu, yo. Yo, kalau nan dibansoan ka Partokah-nyo tu, tu nan rajo-rajo. Si Patokah tu yang rajo-rajo. Rajo-rajo. Si Patokah. Rajo si Patokah. Oh, Rajo si Patokah. Patokah namo. Itulah sanak, carito awal urang Rupik. Urang Rupik, yang diusia apo, Datuak Anam, Niniak Nan Kurang Aso. Nan Kurang Aso. Tu yang di Alam Surambi Sungai Pagu. Jadi dah baliak, yo. Dah baliaknyo, kini lah tak bisa dek nyo mampabudak baliak kamanakan-kamanakan Niniak Nan Kurang Aso di daerah Matoari Tabanam. Matoari Tabanam. Mungkin daerah Kambang gitu, yo. Kambang. Kambang daerah itu lah. Kambang Ampiang Parak sado. Itu kateh ka iyo. Gayang tu, yo. Ka Gayang sadonyo. Iyo, iyo, iyo. Minggu isuak awak lanjuikan. Baa kelanjutan siapo ko? Si Tatok Sitarahan. Sitarahan ko. Bagaimanakah si Tatok Sitarahan? Tu ah, padahal tu ah. Mamarintah. Iyo, mamarintah. Minggu isuak tu, awak lanjuikan, yo. Jan lupo subscribe Marayo TV, takan ganto. Ambo Dajang, iko Dakap, kami mohon pamit. Swadikap, swadikap, swadikap. Sucai pelat bohong. Macam Thailand, yo, yolah. Basobok baliak minggu di muko atau di tayangan salanjuiknyo. Tentang masih mungkin tentang mambahas kelanjutan dari Kelanjutan, kelompok Sitatak Sitarahan, ya, Sitatok Sitarahan ko. Baa lo nyo setelah menguasai Kambang tu. Ah, Kambang tu. Ah, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.